Poème numéro 213. La mer et la mourante. Amarrée le long du quai à une bitte de métal ancrée dans le béton, ce racé voilier en fait est ton esprit, en mal d'un ultime marathon. Les vagues, contre la coque, font tanguer le navire, il oscille. Va à sa rencontre, sans vague à l'âme et gai, pareil à son étrave, gracile. Le grand mât pointé vers le ciel, c'est ton désir immense d'être pénétré par les beautés enfantées, par le monde. Éprouve ce plaisir d'alors sur elle te recentrer. Ces voiles blanches hissées, annonce de l'imminent départ, t'invitent à sauter vite sur le pont. Elles seront, ce linceul plissé, déposé sur ton corps avec art, pour cacher ton petit air fripon. Enfin, le voilà en pleine mer. Au milieu de la tempête attendue, il coulera comme tes tendres larmes à l'heure de ton naufrage amer. Son épave, en morceaux répandus, aura eu raison de tes charnels charmes. Et, dans les noirs abysses de l'océan, lui et toi, noyés dans d'épaisses ténèbres, iraient à la dérive vers des fonds inconnus. Et ma peine profonde, comme le néant, m'emportera dans les déferlantes funèbres du temps où je sombrerai bientôt, sans retenue. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 7 et le 8 octobre 2016.